bahai khe jaga tubui thansa o tubunai, abono tei tini YTF rok kok salaikha. Hwnkhe bwsakni kormosuchi rok already ready khaikha, dur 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 program khaijaknai bwskango, tai ekta YTF ni gathering khaijaknai. Hwnkhe abono tini YTF ni o je siddhanto namano, bahai khe chwng naithok khe success khainai, bahai khe nogo nogo thangwi chwng kok pirwi thansa tubuna bagwi borokno soton tubunani. Ar tei kaisa hambai rwo chini joto Tiprasa rokno, je borok chini bagwi hamya ain pass khaikha, CAB no CAA swnamkha, o borokno phaima jaga bo chini borok thayawi porman khai rwkha je chini borokni je birodhi khainaino chwng logi riya hwnwi. Abono o hani jara chini Tiprasa tongnai rokno ang jara YTF rokno tai sikla jubok jara tongnai rokno ang hambai rwo. Jara chini Tiprasa rok jara tongnai sikla student jara boyosko tongnai rok norok phunuk rikha Tiprasa ni logi je samung khaiya, Tiprasa ni birodhi je samung khaiya, bono logi kwrwi. Aswk.